Kåen Eremit in et sattenet brinner korsart tinnigut nengisluget, brinner si sattenik at det som er sinnerput, nå med ilinjernet unger nær fjøp inner søenit, dokka nattomik allegat sinne sattput allert sinnerar. Tivikut isi nartut, rætsi ukkullu nartut, med den nallvarisi. Mani, nikor fakatsigagut, inet sisartunut kinner kusartut, partsinit tämän ersut, pierasimallu innartut, ilissi amma, tskilluaratsi. Kuena. Kuena verosi pakkutsigadugu, katsarsuunnissamut madarvakkuset, ahlakaat sinissat sinnut tulluaksarfikini kuuagut. Tässä partsin ersut uani, tekusin naaset situt, nikor fasut etäsiäkkää innaput, minut sillufammi foorut tulliuttut tässä nissellutik. Amma isikin naaret tässä kisarapput. Minut sit fammi foorut, pingas orjahluta ahlakaat sitsi fikissävagut, unillatsiang nyt sinnidu, partit se sartitetik, tässä ni tarsarsin naaset savat. Og til de danske seere og lyttere kan jeg sige, at der er simultaltolkning på KNR2. Det suger, partiet af dig siger garlutik, minutimik af dig timik bedre jeg fisser garlutik af langt nisse put. Der er gudu bedre på dig, rinder sig sagt ud af begudat, som misser var gud. Af begudat lidt til gittinnaget, partiet minutti af dig sig af langt nisse put. Man gittinner så af slavige lukke, siger Jesus sætte sig put endnu et af dig gittiget. Asi kemnets navn minutti af dig sig af langt til bort igen. Allanguini samut bifisang oppo. Inuit usuinan atugat na digin ipasaw suakat. Aninga sa kisatut, aninga sa kisiyotus akom na ni kunnak. Asliak topok, akuasa na kaksinangit sumik. Allangui sa kaya kaput. Nunakat si usoppe suat si upitsana o sumik susin na kamnisa may nokaput. Tusam napagut, suri at kivitas at amaslaput. Tama mat aninga sa nik isa titino sa kaya kaput. Inutis sa si utitiyot si wasa nikut. Inuakati imin na patitut, bisaya kati pa innut tami, idin ni asuak si manisat, melka ito afiat, asak si fiu saya kapo. Nunakput tamanut inu fiiselu, suli fiiselu, nuan nang naura sitsingu, tuslu si mauti edu isi tomiu gata, aman na rigi imik at akakati inak, bisu si samisotutut isi elugu, suna asanatok arapan nasugu. Inu atakati git, nunatini siutu ni samut biyal simabok. Minut sinäpäänne ku, sinä kalastisut, tuhjuus saasu, sinä lyönge demokratiinit, minuutti aslatti portakenna. Huena, demokratiininga ni, nunaput inu fiu minatto, peretä feroisu papput siivassa sellu. Kifängis usak, tunge vielu inu täysu psumine juokannisseni, ne minut aliengissä vaan. Kifängis usak, tunge vielu inu täysu ne minut, sumi inu sutisarsu selluni. Nem in alliance va medrap inun meninganit ila qutarinni medqarivinni atwarfinni ilinniartitaaffinni pitchaasunik toqqisisamanartunillu sinaakkutiqassaa anaana ataata sulifeqarsinnaaniassammata sulifeqarfiit pitchaasunik aamma sinaakkutiqassapput nunarput avataaningaanni soqutiineqarpoq tamanna atorluassaarput nunatsinnut innuttaasunul pitchaasumik Kingun rattumik, nunanik, ellenik, sulakatikannarput, annartusessaarput, illipillutit, demokraatit, eneriit, kuen. Tässä minuutin avok. Kyllä uppusti, sulakatikisit sisuneet Cecilia Maria Jakobsen, minuutti aallat, portakenna. Kuena. Sulakatikisit sisuneet sassakpunga, naammatikkatta, nuta juhluta sassakpukut, Naalakkeq suisoqatigiit inatsisartoqatigiit meqqat puiorneqartut sangiinnerusut inuiaqatigiinni puiorneqartut pillugit taakku nunnga kivitseqataalluta kivitseqataarusulluta sassarpugut aamma imaannaangitsumik eqqaarusuppakka portreerigut kalaallunatsinni aam isiginiarneq qarnerusariaqarput pissutigalugu sulinerminni atsigaat akuersaaginnarneqarsinnaangimmata taamaammat suleqatigiissitsisut qinikkit sangiinnerusortagut tusaayumaneqanngitsut
nipilertilluk qojana qojana tava minutsimik aallartitsusatulli tassaapput siumut Hans Peter Paulsen minutsi aallartippor takanna siinnaartu tusarnaartullu tikilluaritsi ataatsimoorlula siumumi sassarpuut meeqqainuusuttullu atuarisaat suli annorusumik pitsangorsarumalluit ataatsimoorluta aalisarnerup aqqissuunnera inerjaartortekkikkumallugu siumumi sassarpuut ataatsimoorluta sulisartut atuarisaat maannakkumi pitsaanerusumik inerjaartortissallugit allanguineq nutaaliornerlu ilumingaanik takkutinngikkaangami oqaasiinnaasarpoq taamaammat unnummut takussavasi sassartitat nutaat uangailanngullunga ilinniarluarsimasut aalisartut ilinniartitsisut taamaaliorpugut pissutigaluut takutikkumallugu timitalimmik allanguiqataaleratta qineqqusaaqatigut trissit inoqarfinniortatsuyuinersut qinerluarisigit qoina qineqqusaaqtit partiinit sisamanit saqqummiussusoqarammat tullianut ingerlaqqissaagut naleqqamiit Jens Nabatto minutti aallartippor takanna qoina nunarputamaat ataatimi seluineqartornera aallarteqqittariqarpoq inoqarfiit iluqarfiimikinerit nunaqarfiit ineriartorneq ingerlalluaqisumi taaqorneqartartoq aamma malugisariaqarpaat akitsuutit 2019 qunneqarnikuusut income 2 milliardimut tikipput naleqqapeqataanaranukiun tulliutturni sisamani taaqqaffanneqarqissanngillat ineqarniikkut aaqqissuusseqqinissaq tikkuunnikuusarput miissuataarniarisiuk aalisarnikkut nuna inui aalisartu aallaavigaluit aaqqissuusseqqinissaq avaqqussinnaangilarput sanaartorneq kaatarpalaarneq nunaqarfinni illuqarfinni mikinerusuni ilanngullu aamma aallartiqqinnissaa naleqqap tamaviaarutikissava kilisaatini innuttat ukiuna marlavallaalersuni nunaqavissu atorneqanngiinnaat tamaviaarutiqqissavarput eqqutissavarput aqumiut sapinngitsut ilinniarsumas pigaagut nunatsinni ilinniarluarsumas amerlasuut aamma pigisagut atorneqarnoorlernissaat naleqqami tamaviaarutikissuarput ukiusisuma naalakkersuus atassapput qoina naleqarpereermat nunattaqqitornaaniit pittus qojaakitsoq minutti aallartippor takanna qoina nuvallussuup covid-19 patuunnerani ukiataassinnerpaa tassun killiffipput patajaatsuma aningaasarsiornikku inuustissarsiornikkut sinaakkuteqarsimanngikkaluarutta nunarput ilungersnartumik inissisimassaaluarpuq kisianni siuariartorneq nuvallussua siuqqullu ingerlaso mittarfissuarnik inuustissarsiornikkullu siuariartortitsinerma annertuumik nunatsin siuariartortitsilersuliassat aallartereerput aamma inuustissarsiornikkut aatitassarsiorneq annerusumik isumalluutigilissalluu piffissanngorpoq nukinnik patajaatsumik sulianul tunniusimasunik qinerserusukkussi nunattaqitornaaniit ukiuni sisamani tulliuttuni piareersimavuut sulinermut patajaatsumut peqqissaartumullu ingerlanissatsinnut qojana qojana kingulliussaaq atassummingaanniit pintiaaqortusin minutti aallartippoq qojana atassuppartiuoq liberaaliusoq liberaaliuneq tassaangilaq inuk immiiniinnarneqassasoq tassaavorli inuttut kiffaangissuseq aningaasaqarnikkut kiffaangissuseq qulaaniiq qitiusumiillu killilersuinnginneq kultuereppuk kinaasuseraarput inuttut namminer eriisassarput eqqumiitsuliorneq annertuumik timitalerluu siuarsarniarparput pisortaniimi eqqumiitsuliornermut aningaasaliigaani pigasoriaatinngorsimalluni nunatta karsianut utertarpoq piffissanngorporli eqqumiitsuliorneq annerusumik inuusutissarsiutitut siuarsassallugu sunngiffimmi suliaana tuungitsoq inuit isummamikkut ineriartorfissaat pilersilluu qinikkat sulissapput partiit apeqqutaatinnagit tassa atassut qojana qojana taavalu unnummut tiki tassagut pingaarnerit tassalu qinersisartut apeqqutaat saaginnariartigit
Koin er mit Facebook, kimi kuppen nakput, koin er mit kinner sinne akkutsiga lugu, apekutsakartora sinne met, tässä minne, aslan nytsäkä saavut, siyllässä tekulariatsiko. Ullutin akkumitsuli ohtut, atuokki ohtut, filmili ohtut, nipilasvattat isikin nahtsa tullu. Sulifittut isikin nakalannissa, että on ospa. Tänne isumma fiisin naavisi ukku. Päättyllä. Ja komitulijana on enää saa trafik. Pilasin nakalapua tässä asu konsvont. Tässä on ilo ehkä fissan. Näille käsyys rafi mingään niitä yli. Tapasin rannikongilla. Isma akkuma tänne tapasinnissa ja nyt ylisi ja myös yli niin trahtaa ja rahtusi. Tässä komitulijohtut sylifittyt etulannissa, että tämä välu Kunstfond er kommet til at lytte, at ingen sat trafet bliver sin rettelse, så lige nu trafen er sat abekotiva. Sjuslysten er en snabat og snabbaver, der man nakker nok ikke i som man fik serveret. Det er sådan at komme ind. Der er med nu når tiden i begynderne er meget sjovt, bliver put og er utrolig mange lapper. Kalder sig nu i nu er ret sjovt, de bliver sådan noget du gør i begynderne rettet. Kalipasen der er sådan begynderne rettet, at komme til at lytte med dig til mig Pinaan ka toppesuit, piiru apu kisen eli ngasuuti kisin nana kisle ka toisuo. Sos mainekut, te kun nähdä kisu tämän nään tapa ka tapu kisen ni. Puyukko tässä komitori ottun, isot sitemi kannaa sa kattun mainek pääfissä kannat inisisim apu. Siuni sami taku tsikkuusi ni saanut, nerekkamit uosaisluin otin puritsikki kattuta. Akesuusi ni kuhut, nila suomi, unen miltä sinna ngosluin. Tuu miljoon tungani isot sitä kaunin, Akide rautio innahtanna kannetik, nämmin isot sitten tiumidottaa ja karaat. Oka ei saa pesuilla suri, tsikit, tsikko kakku, niin pari naa sappu. Kise nuo komitsuli ottut, agun jää raffi on suppuut. Apekotsiin ja rigaana, apekotsiin vaan eningaa saa traffimmik. Tässä is komitsuli ottunut eningaa saa traffilionnissa, mutta ehkä fissannottaa kannok aakkeefiirissä visi. Sitä aina aakkeeingi sutilana kaangottaa ja karoppu. Syössä katukani musulika tiedruit, aakittaa ja karoppu. Innyttele sonna kannaa. Apofiusim appet pääsä katsikin sylin äärekkäsuisin kotsitsinan pekätäessä uutta. Uosuuta katsiruita aakei fiinissä et sani etsiun. Aninga aasuutin kossin nana sinne riemmangan aasuutin. Immikkut, aninga aset juisat sitä ei. Nukke kinneit, tuke arnissa et. Nuna suomu etsämut, niin pilas on nikko siuassuma kirjettä. Tuke tokasin nana akutis siukusu papuun edekkami. Tuzaamme saa suomu tokasin nana, nuna suet sinni. Nuna etsin niin kannan sun tämpikin nana katsikin uokereesli. Hoena. Neljä rikini on sitten äpäkotsikissa nipilässä tahtut, sen älyt tahtut. Tämä sylifiynissä tänne, tämä sasonna kannissa tikkissä tikivää. Äninä sä et kaffillu. Äsä fissonna tänyt äm ikiokkollut. Illi tämän näkannu, eli olisi kaffiissa vihu. Äninä sä nyt ettymme, että me itse johtut, kun toimilta suli ja kattut immikkut. Äninä sä et kaffikadonnissa, että ettymme, akkutsi juppapput. Ja piisutinik kultsoimi suli ja kattunut annottuumi idioosa kattaloppuukin siihen ujattomna kattu ueni pääsilluvassa näissä ueni ippo äningäiset. Sokutsiisa kattuni äidin ingassimaisen ingassinna kengin nissään niin kissäät kantain tusäävaa. Aamme imet pääsää ja kappo. Jokkomit suli onnom suli ja kattut puritikkikkut suli ja kannaat. Tänne tunnusliuttaa ja kappo uennäri Suria kasseutta, sokutsiisa me äidin engelsimaisumi, kadipaa me äidin engelsimaisumi, suri sokannissa tänne, mienassuutta ja kappakput. Finmidi ottanut, täyden nunetta avammut, niin yrotsiin kannanut, suriessa kaffia kimohluit, äningäisesti sopessuit, inustissa sionnottut, isikadu kultsoi, piossa sokannissa, tikkunni kuoppu, äningäisenu inettimmit, tämättömi kuveni, suri niutsit, ingassakkannissa annut, Tapahtuu omaa puhelmaa, joka et siinä kattunut. Oena. Että sun mingäni pitää ottaisin ilisimi, nelikka kisää tsikisäi, nelikka ikinä sitäs ipi mingäni suuru. Kannu suli niu trafii se visi. Siuslommi pingaa etsä kattoi suuru, että sun mingäni tapahtuu sopaa puhuttessa. Okaani inuit isummemikin ajatoffissa pidäsillu inuja klinikket. Surissa put partsia pekutaa sinne. Tämä on uuden isimakappunga. Kun meitä oli onnikkuut, ingastet sinne kämpäpässä luinna taajakaripput.
tässäni kaksaatialuku inuakatiikit, imarini inuit piginnäsäät, että suomalainen avamamnuna tsinningäniit, niin tässäisini saput pingaat toisuakput. Uenään pingaat toisuak, että suutikin aslu, enkä sennikkut aslaatikuslu, että piisannarit tämä kuam kakirannin kaksinnäänissä. Suomalainen amuani, että pysikuttuisuut, että fissonne kaksaatialuku tässä, enkä tsekinnissä. Kuenna. Et summi tapasinjakut stillingi demokratiit ilissi nelekapkissa tai täs nelera ikinyysikissa tai kanno isummafisevisi. Täs demokratiin isoma put inuitut kulttuurput eriese saiput amma inuinuutisin nana tän tapassapput kisienni nemmina akisusafisaiqarpo täs nunarsuarmiorataarpu nemmillikkatsinnik. Tai kun emme sinne saavutti, että pisaaja kappo, uo pikkorissa sinne näin oppuun. Iso mä rengille uutta pisaaja kappo, komi tuli on ingaslaisessa. So, että tuli tuli ferafittut ingaslaisessa. Uo ennen minun kioppa syytä, että tuli arannin kuunga. Näin torsuutti niin kuunga saa nappaa pisaaja niin ääni, että persoonan rasun ingaslaisessa. Unen millan, että vielä uutta ingaslaisessa kuunga, että uppereva, että tämän sepingikkaat. Tämä on kaksi. Ismaapun suunnan, että persiinissa imaita ja katto pikkorissa sinne on. Periaatteessa tämä ennattisatta ja rapput. Tämä on sitä, kun on millä sinne on kaffeessa. Kunstfond on kasvattelu, että fissa on niin kuin. Tämä on kivirtiö. Sinä on apu fiusok. Tämä on sinulle kataa fiusok. Kuin. Kuin. Sinulle kataa fiusavat. Sinulle kataa sitten sinut. Sisi Maria Jakobsen. Ilissi. Kannok isumme figasio. Cecilia Maria. Cecilia Maria. Jakobsen. Katsopunga. Kinasu sitten kalallit inuiat inuit. Kinasu sitten elavok ikkumitsuliongnek. Isikin naatsitsinak kultsaurari vakpun. Tanna eriagisassan pingangnek ba ilan nippok. Kinasu sarigatsiko. Nunaksuak miokatsitsinni ilusarisimane kakpugut. Oqatsitsigut oqaluunnarnata ussersornikkut aamtimitta qanu oqariartuutiqarnera ilisarnaatigalluk tamakkua aamma eqqaallugit uwa qanummaatiqarpa nalleraq ema tapersertoruyussuwara sulliffittut eqqumiitsuliorneq ingerlanneqarsinnaanissaa pissutigalluk Inuusuttut amerlasuut inersimasullu. Ekkumiitsuliornan pikko. Rissoruyoruyoruyoruyussuit. Inuuniutsikisin naanagul maannak angalaarput. Tästä persasun jarpas. Appi. Aina. Siumumingan niit Hans Peter Paulsen. Nelera ikinioisip tässä pekataafiisaa ukuput kulttuurit sinnik ahlussisut. Sylifingos sinnaanissaa tak ilasottarisaa. Tävel aningasat kaffeita, että fissonne tapassa sonne kanssa kissaat siivää. Ilis juomu mekanu isuma kaffeasi. Mahtoriusi mekissä on sijoittelumme ino kaffeet sen aattomni kuin ino aattot sinne kannarani. Tävel juomme inuisa. Inunisumiin nikkuisumiin kannarani. On nattosuut oppisuut kängiässä, että iluen illytä. Tsimitte tannittelu. Essut. Sukesannissa niin missä kun pisaraja kahtsitsi lukkavuun. Tässä niin kulttuurisi johtuun. Eli kun se sui suuriin narratiksi, suli jossa rappulpinga uusi luvun suomik. Merkkettä inuusuttettelu. Suli uutsin niin pitsään ruusun ollusik, inersimaisun ussakunik. Tämä kulttuurille ruusut isumakanna ruusumik. Suli ja kahtsin rattaraja rappul. Tässä tukkamme vittut ilokkukut. Iluaksessa kataa fiisin näyä mikkit. Inna yaqtort sillutalu aninga saatiqarfi eqqarsaatigalu aninga saatiqarfik aqqutissaavoq tassunga aammalu pataayaatsumik aammalu nikkeqanngitsumik anniki immaqalu amma annikippallaangitsumik aninga saalleqaanni taava atsaangu eqqaasinnut akulluarsinnaalissa tassa tapersarsornissaa ilisaamma siunniussaraarsi qulaudissaanga qaina Inuit etäkatsiminen niin esikemnet snarop. Kulttuurille risuttamme tässä kutsit epimi ilasot tässä.
Sylifiunissa kissaatsiga, että tämä eningäisäätse kaffissap. Ällöfi sonnik ikä on rannissa, että se kohdat on rannissa, että pysä sonne rannissa, että pysäriä katsipä. Eli sinu ei takaisin niinkään okaisi kaffeissa visio. Siusom okaisilla inuja kikkuslu niikultuurikut nukittuumik äsäävä kattaa ja kappu amma uagut. Ampi fissen oppo, piinnaani rippasuit nuki, suuri pitsään osumik uslumik onni etusselluit. Idomi tupinnaan nattumik pinguartitinomik nuki, piuvok kulttuurideus akon nenni. Tämä on, että kujamaisu takaakut, kinasut sit sinnik inuttut inuja jättuslu amma ilusilak suokataa sammata. Atoslu anna onni artsikit. Tämä on, että persoonan kanssa sukisarsaa tänään, että inuutisarsi uutivit englannin karsinnaa saa ja kappu. Okaatiin, että semmoinen kappuun pingaattoisuus, okaatiin sellu, että kumituri on kulttuurilleen nostu, kisliitarsuaan itsumik, isummasonnissa muut pikiällä affittut isi saa ja kappu. Tämä on, että kujamaisuun nattoisuus, että kokammat, suurifittut, inuutsi saksi uutivittuus englannissa ränni. Tämä on suurin, että ujattomna kattaa ja kappu suuriaat. Tämä on nähdään, että enää saa se kaffim tunga suuria englannissa oppaa, joka tuota fiissä vapput, joka tiin karaltutut, apofiisuun osut, pelkät sieluit pääsin jarrautsiin, suuri kattaa kutsuu suut. Koina. Tässä tepässä sortissa nyt partii niitä affinmassa, nyt tepässä sonna kannara ennottopasi pohk. Tulin ulloin ja lakissa tässä kinasi sattut määni näyttöt epäkotissa kappun. Inner Sormingani kapirisussarsi ullot tässä avo Sofia Rosen. Tänne piirit innäisläge ja tohtut pillukit epäkotisrangne arpo. Tässä joku tisen ekkuinom, ota katsopunga, ekkuinom tungasok. Ukiutamassa ällängot sittappu imelun inatsattu ällängot sittappa inatsattun inatsisa pilit motorillit imelun ni tas innallegenik plug in inik hybridit agitorannis a kanona agitor afgift agitutor tanna ukiutamanga jasa Unitsit tappaa. Tämä pääsi osunnessa ukiun kodin tulliuttu, niin kannu mitä patsit isummassa on jäppet. Yes. Ja kotsi set, kun sanna kattu, että kitsu tai epäkotsi vai? Vittusko jäu kitsu, illitte mennä, kannu, eikö se vio? Piidinik, mingut sitsingitsunik, innäisläkiä tottunik, tämä vedu, hybridpiidin, tämä on kattattunik. Atuisoqarnissaa naalakkersuusut tapersorsorluinnarpa taama attumik akitsuutiqartitsinginne ingerlapparput piilit pisoqalisut nutartsernissaannut periarfissiumalluta aamma ukiu tamaasa ukiumoortumik akitsuusiisanginnissamik aaliangerni taanna attapparput upperiatsigu piilit nutartserneqaannarnatik isianni mingutsitsingitsumik Avatangiisinut iluakutaneerat tänne siuarsartarjakammat. Uavut nunettakitornaa niit ersaissumik. Kinnakkosarnitsin okaajartuut siuarput. Hybridit tauli innaasligietortu piilit atuaneerat siuarsarnakannastangida akitsuutitsikut kisiannili. Aamme immersuiffiit engunukingan nukiliorfinni illokarfinni annertunorujussuammi. Immiisinnaanermut omlaningsstationini pilarsitsiortornissarp tänne. Sylissutiiluokin okkosautiiluokput kujena. Apekotiiluva ukiin kuljun tulliuttu, niin äkitsuutit ukiukkaattomit kaffetenginissa pilasautisuussa? Äkidaraattannamme inätsisopput älsäävielu ukiumoottumik. Äkitsuusiisanne ukiumätäisiinnamme ajoaduottumik. Periaffissiini kuu sokutiisa äliengässimäisut pituttuifiin rastinnäängille inätsisoppu ullumikkutut. Isikko katsillu aamme inätsisattut. Kinigaafimme ätäisiinnamme uani ukiuni sisämäni kanu ääriengiinissä, että siumorsluta pituttorarsinnäängilappu ukiumi ukiumut annettussilanne kattamme tänne. Koina. Sitten lyhyen demokraatin ingani piilit ukua äkitsuus rangitsut ekkaasai Sofia Rossinni. Ilissi kanu isumma Sofia isävisi.
Det siger som at begynde på en af. I som har pumpet af og træt og hybrid, der er vel en næste i sagen om engelsk. Og hybrid, en næste i sagen om engelsk, sådan at vi kan sende motorer og græsset. Der er gået det så vægt afgift til, med så godt arkivine rammende kubbet og motorer i dæsset. Der er vel arbejde, at give to til ret. Det begynder som om, at hvad tænker I sådan, hvis man jo tit tænker ind om, der er gået i lejt til ud. Kanona, anden kilde sagen om mig, siger noget der rapport, der er meget om, i som magt, der er betalsen af minder, i slags og særlig nødvendig. Kan sige anden, akkur som op, nogle slatterne om sågen, om der kunne en bilinning af noget dammet, betyder i mig selv, og kan man tro ud til med det. Der er meget om sågen, om jeg går i så sæt ud, en i sidste morgen, under motoriet er slidt, og kan tage ud til retten i sagen. Vi ser det springer af til rapport. Nu når svarmer og der ud, at hvad tænker I sit tin i slags vis her rapport? Der med dem er akkurat i sæt, der går i syv og tal ud, betjener på ham og kender på ham, hvis akkurat i at det ser ud. Og giv nu et grulindet, du ser nu et billede sig ud til sødt, eller der går slag på sig. Det er som er punkt den der, med sikkert er det ingen rande, og giver mændene mod at du du sag. Ingen slet der er ret, så penge som svis vi nok på ham. Vi ser sådan en inden til sat ud. Basse tænker at jeg bliver godt sådan sådan en pingat til det hvis du til at slenge orange der at slenge otterasen er der den mening af at kunne køre sådan en akse demokratien er nede i smartboard af at tænke sin illustration op på en natto sager rapport klassen er jo vund nu når som min vinder på det er nok at tage am den at det er natto sager rapport jo kun kun Ata sumingani pinta oqtusin sufiarossin apeqqutigisaa uani akitsuutsit piilinut tas akitsuutsit ukua ukiutamaasnikin sinneqartartoq qanu isumaqarfigisi visiu marlina kissuunga soorunami uani siullermeqqaarusuppara inuussalernumo qartussaafiup angerlaana atigunerarnissaana tassum siunersuutiqarnikuugut tassani qularnaarusukkatsigi nunatsinni akitsuut minnerpaafissaan inissinneqarnissaat Tämätös aama uuden piirin innaa seijätortun tungatillu isimaapunga äkitsuutin tungatillu minnopäfilin sampingaajatukattoruissuus. Tässä muuten ätessummi ukiin kurinut pidasaajatukappu äkideraatannik aakissuusakin nissamun. Tämäämät pingaajatukattoruissuus tässä niin isäritta ätessummingani sydia aasaktillu ingatletisaapun. Ampingaajatukarami avatengi isinut. Minut sitten asettiin illassuudessa sinut, mutta tästä sen sijoittuun isän ajatuksuudessa rassinnaa koina. Koina. Jens Näpäätö, nelikkamingan, niin äkit suusasuusan piilin innäisläkiä tohtunut. Uusi mikko, ingaslänne kahto. Tämän illit kannu isummafia. Jos nelikkamingan, missä katsiisangin opsniskuutsoit, fie juurit, aukivti äkit suuta pelnakadumata, naapariaatitut. Idaatiot, idänne kottumik, äkit suusamme kassinnaanarat, ökkattui fiisimaretsiu. Tässä ni, kiestuun niit, taamat sokotisakalt pingot sitamut, avatang isimut, nerungi daa, nutangi lippata, piianna kadoppata, mingut sitsinak, annottoruisio pissasuk. Piiri taakaan pitossinni anna kannaani, kiestuun niit, pingot sitamu, avatang isimit, tassuismarin naasum, sydiaraina kannaanut, kano, mingu, annottoruisio pitossa kaasua, etsä pitossinna kattat. Nynet sinni, upponnaasina kannikoo taamat, nikitsiisum, ingalta sattisluit, Minun tietenkin niissä on akkutisina ainakin tuossa. Kiitämään on fiinau, idun maapok, ääräjä, tjumik, ukiun korikkaanik, piiriutit kiio, sakkumimmat uutsinnut, ätävän nousumik, nämminak, äningäiseri nikuramik, piiritsikin tjikiutit tannissaan takku, takku innahti fiinau noi, tusani asmoo, naapari asmoo, tämän ätu isut, ämmäri tunnini asut, innahtan noi, politiikki kattannin saput, ukiun korin okajatuutakannan naapattu toisu uut, surajakinniset sinne, idiniäisikisimä apput. Tämätut ukiomi ukiomi nikisitti sannak akutisangi tso, atakatsi isumi sivisun osumik tuninia so kasajatjeru, atuisa kasajatjeru pöjäfissä kattajat. Nätäkka mitä nähdään kysymä oppit. Koenna. Hans Peter Paulsen siunumingan, niin Sofia Rossin äkitsuutin piilit innäsäjä tohtut äkitsuutaa pysyvät. Ukiutamaisu nikittat, äsänohtahto, apikutsiiva kannok ilistänne isumma kaffikasiu. Amma ukiunu koli nyt Pilas saarotit syyssäppä? Tässä on aivan kutsunut. Onne semmoisen
аннерувоқ пилинарнингаандасса нунатсинник иллэрсуинитсинник аммал мигутситсингиннсам сулиақарнэрмут илаагиннарпоқ кисиан пингаарутеқарторуссуоқ имааттуми нунатсинни пилиутилли амерлигалуттуиннартут исиққоқарнерми писсутигалугит таамааммат илиусиссауниппоқ налуара укио қулиусариақарнерсут ималуун нааннерулаассанерсу ималуун такинерулаассанерсу кисианни тааккуа акитсуутит акуутииннарту исигингккалуарлугит инунник амма сунниинниарнеқ соо тааккунинга писиниссам соо суна суна пиллугу таулу соо таам писариақартигинерсоо нассуяанер илангуттариақарпут пагистинианер илангуттариақарпут таама тооқарарлунга пилэрсаарутит унгасиннерусу эққарсаатигаллугит пилину тунгааннассангиллат кисианни мигутситсингиннерунissatsinnut илеққуссатсинну нутаанут амма саммисариақарпут таамаамат унасаммисақ уутсинни сиалугу пилииннарни тунгангила акитсуутааннарни тунгангила кисианни пингаарутерлеруссуоқ сиунissami меэққатсиннут қиматассарпут мигуиннеруллуни инуффинерассаппут қойна эси кимнисснаарп ину экақатсивиннингаанниит суффиап апеққута пилин акитсуут сэрсуисарнеқ укиуккаартумик укиунулқулинут пилэрсаарутиққартоқассанерсо илиссеқану оқаасеқарфиссависиу тасэм аватангиисиник мигутситсингиннissami пингаартситсигааннитаа сулинниут таамаат аама сулеқатааффигисариақарпут аама инуи атақатсигиттунгаанингаанни пиареэрсимаффигиварпут аама исумақарпунга тассунга униинассангитсугут исумақатаавунга аллат аама периарфисмисиссоққиссаартариқарпут соорлу иллоқарфинни ангисууни анерларсимаффи иллуутиллит атаасиаккаат уулия фюрни имаа икумма тасэм киасаа сорсоттарпаат аама таанна исумақарпунга туллингууттариақартоқ мигуитсумик имаа иллут аама киасарсиннаанissaа пингаарторуиссуу сууммат аама аватангиисинник иллерсуиниарлуни сулинерми соорунам нунатсин иммитин қивиарлу тассулиниутин ассиингитсун ааллартитсиссуу пеқатаакутсууссуугут кисиан аам сулиниути илаат нунарсуармиоқатигиинни нуна тамалаа ақорнанни сулеқатигииннитсиутааккуа илуатситтарпут таамааттуми аама аваммо қивиартаяқарпуут нахатерпиаан оқаатигилара уххорисоруиссуук 2013 мили эрнгу нуки сиорфианик аммаасоқармалли кигорна сусоқарникуунгиннами таакуа пилэрсаарутигинеқассап аама аси наатсуммик апеққутигиваа укиук мааннакку акитсуусерсуисарни укиват укиуккаартуммик аллангоқартор таавал укиуқулин пилэрсаарутиқангиннера илисси таанна аллангортсависиу исиссагалуарусси инатсиартуна пингаартитторуиссууарпут уунгаарингуа қивиарната укиуккаартумик аалиангиисарна такисиан унгисиннерлаар исигалуу аап эқатаассуугут қойна Сисилия Мария Якобсен сулеқатигиситсисуни илисси таамат акитсуусерсуисарнер пилин иннааллаяторттуну қану исумақарфигаассиу писариақарсориннгиларпут аннерусум акитсуусерсорнеқарниссаа уки туллиуттун қулини имааттоқ сулиффеқарфиссуи аттавигисиннаавагут намминерсорнеруллут оқартус таамаас исимагисиннаангинниассаммай патеерилерсуут иккуффиссат тааккуа сулеқатигиссутигиниссааннут таассаниатиги аама эққаалаарусуппара нунарпут периарфиссақаралуарпоқ нукиммик аққортиккуминарнерусумик пингортитам атуиниссаминут мигутситсингиннерунissatсин сиуарсимасиннаанерпаагалуарпугут таамааккам уай сулеқатигисситсисунингаанниит акитсуусерсуинеқ тааккунун пиилинут элпиилинут хибридилнут қаффатсеққиккусунгиларпут қойна тулсиа тасса қинерсисартут апеққутаа тассаассаварпут аап тассиинерсуармингаанник аперисуссап туллиа тассаавоқ мария катрина попел таанна илинниарти таанна илинниарти таанермут оқаатсинуллу тунгасуми апеққутиқарниарпо қойна инуусуттут уллумиккут амерласуут илинниаккан ааллартитсингитсоортарпут тассами қаллуна оқааси қасна оқаасиинник нааматтумик пигинаанеқарн ажорамит таа партина апеққутигиниарпаа уна амерланерит илинниақалиссаппата меққатуарфианне қаллунаат оқааси илин
قلنا أقاسين إلينيارنق أنقتشرنق سوا إما لونيت إلينيار فيني أقات ستة أتنقن دولان نسات أقوت سيوكو جبسيو تاقا نخلو عب تسا ملقات وفين قلنات أقاسين أدوين نغنسات إلينيار نسا بيتنغو صنق سنسوق أبقو تيبا ستين لون ديمقراطيني تمن قانق إسو مقفي بيسيو Det er så meget på demokratiningerne i den her tid, at det er godt, at vi har og ret til ikke mindre band, at vi sådan noget med sig godt, at det er været selv der, kan lade sig så godt sådan noget, du lutter du. Hvis vi tager lov, nu når svar med året er vod, nu når jeg slet ikke ville rette rettende andre på, end når du sådan er på på, der er meget dum ikke om, der er ikke rullet til sin nærmere i lade til ud, at kunne til sig ud, der er ret til. I den her tid, at det er godt, og ret til ud, at det er så der er på ud, Am som vi finder, at også når tid er sådan om, eller når tid er ikke godt, mest eller ikke, der er der godt akut syv tid. Kan det der godt er måske ret, og ret syv beslutet, og ret så ret ud kisimi. Der godt, der kunne en i sin nisad, men er så at der så ret på. Er så sådan ikke godt, kan det slet ikke gå så på. Der meget om, der med eller når tid er ikke mest eller akut er sådan noget. Eller når det er en dame, at akut sygt der er på. Kan sige, at han er kun sin egen lapud, at du har fået med, at du har fået ende. Og at det bliver så alt af alle eller nærmere nu kan du nå sig endnu i at du, og at det bliver så bliver til grønner. Du siger, vi du skal have det så. Det er sådan, I nu så du nitto tatt ukiuta masa seksun noisin nallu uni nattappu praktikka fissakangin notti pekkutigalu. Da smelsen i etsigut i nu så du suffiqaatik idinniakarnit suliffiqangitut 2000 årtun noi missa niittut idiusakaffiisa ja kappu. Idinniaktut i nu stissaksionikku idinniakatta ulu idinniannattu ungonniet maanan unitsitsattut. 4% sin nokpa tama sallut aningaasat ilinniartitaanerma atortakkatsinni inuusut quliugaanga tasisamat maanaanna uniinnartarput taamaattum taakkua ayornartorsiutit assiingitsorpassu meeqqa atuarfianni taallaaveqartut iluarsissagutsi meeqqa atuarfiata aaqqissuanera pitsangorsartariaqarpar qoina nalaqqaminngaaniyan snapaatto uani oqaatsit Amigat tässä me kalastus okaluttut merkat ilmiöfeni merkat ofeni ingersarjat tartut emersevessartut okaatsiin kappo kanno kalastit okaasiin sesliusilissa on ilmiöfeni malon kanum on ajan tosiu aikin rassinnaa. Se on tosiu tängitä inuakatsi kalastit okaatsiut kinasusit sinniput amma donnorotta ja kappout asleffini ilmiöfeni asletiutu. Tämä tokattamitsin ilätiuunen rakasioonnetiuun. Imme kohtitsinattut, että me joudutaan tokaisiin rakattapu. Naamik, nyt ei nyt ääsääviysaaja kappuun. Tämä on me tuduttut, joka luttattu mainnekaamme, mutta jatui natkeistuun, mä olin näysin erungidaan melkkaun. Spillä toisiup, insinitsi, koen attumik, akkutisiupää melkkaun. Että me jokaisin pikkoina oronnissa, ja siunissa on niuannikko, että uessau, sä kuupput, idangustu, inaisraissau, kisenni. Nyt sinne maani aakkisuusani sinne, missä itse sinne on ollut kreilis, ei ole nappaista kaitaisia kaukaisia ropain, aakkutisuunna kattattu kisienni. Pisin näyttää fiilattaa ja kappu. Tämä mua on mennyt minille, että sattu niin siinä asuutin Eurooppaan kreilis, missä itse sitten on niissä. Kedä siis on aina ikään rinnäkkuun, pelkko tässä nyt ukonnaa ruohtumik, enkuinen kangit se on niin kuin. Tämä on mennyt. Inga takin nyt sinne amma, kreilis katsotaan loppuun kiniisarin suhaa nyt tahtu. Kiniisarin nyvyökatsiin osuussa voi siunissa, ima tappu piso. Tämä on kaikkein piuma vaat, ja niin aina sen näitä kappu. Tämä on katsottu seuraa, tämä on periaatteessa. Demokraatit kiisemisen mukaan sijaikka, ja kaitsa maassa neuvosta, kun se kuusi seuraa, kerät kaffakin niissä on nyt. Koena.
Pintia oktisin kelasit okasi uku sesiun nakasepet ilinia inusutu ilinia kinnisemen inga sakkin ajottu ämmöslesuutta ekkasat sigissä gänni. Kanu ili ohto kassava? Siuslo mukaitsi juusuppa soone pingaitse rappu ilinia sitä nuknun etsin kaffe sattuan rannissa. Kisien aamme tässä mingani joka jatsottapu nähdä jäfäkatsi jiinä kanu pingaitse rattiina tässäni. Am avam mut että vi kan nyt sinne tämpinga ja se kattu kuuluu inisisimaa. Inniunen minulta tsikki fangisi se rapput, oka etsi sohti etsi sen ostiin, keräsi suupakastu näitä tuuttu tuupastu. Pikkori se rappu on tämättä, tämä on keräs oka etsi am nukittu kuuluu inisisimaa. Meillä tuo fiet soonemi, pitsen osa tuottaa ja rappapäämä. Kisien ikkaisi tsiakkissa vara, kuraan niitä akutsin ruissuup, Ahtaatio inna tilina pohfidossuus annara anna toi suomenisisimau. Hän muun kaasavara, e-sportimik ahtaatio unna miuanannik, okaatio ampikkoa saatsi kahtuaksin nao. Despillan nom sokutiisil temakkoa ahtaatio ampari affissa ja tessin ujaksin rassin nältik. Uani okaatiiva kelasisut okaasille, kallunatut okalunnissa minnik ajonnahtosiut se kattattas mahlokeusam okaasikangitsut. Ketetään sattut, eli niin kannu periaffissiin niin jäppisikin. Se on siinä soo, joka on siis sillä. Kattunaan on näin sproskuuden kappu. Sprohoskuuden kappu. Periaffissa on rupput. Tämä on tuon, joka on tiikkissä vara. Inni on nämmin oltit, sikki fängisi se rivää kannitut, nämmin oltit, joka olisi sen oltit. Aina. Tyssi Juppo, Cecilia Maria Jakobsen. Illit tämä nyt, keläsly nyt sinne. Inusyttö, että siinä on okaisillit ilinjakkinnissa, minä ingaslakkin ei ole tahtu kannu. Aakkisut kafeinissa ja ilisynnosuut ja asioon sylkätsiin sitten sinne. Kojana kojissua. Kojana kojissua läpi kummut. Imaattu. Nalua kalalingoksaan aklaatikut. Patsong ne kaksima neksok. Kisi enni. Nalungi laga meikat inusyttullu. Kallunatu tanskisut okaluttut. Affam millin neid immagalin neid honna prosentim danskisu okaluttut. Nakkaksang nekak takput atuak finni. Ilinniak titsisu minningan neid. Kammalatim minningan neid atuakatim minningan neid. Takua aam iksikissaatige rusuppakka. Kisianni uai sulakatsige sitsisu ningan ni tapiksik pakput soru na minalaga afikatsige nut angirtugatta. Takua atokluak tussaavagut. Oka naalaga afikatsige na ilinniangnissatsin nut periakfissan tunigamitsigut. Aam takua atokluak sinna sariakakpagut. Tanskisu ilinniangnak atasutik isimakatsigakka. Maannakut elektronis atoktut. iPad sitä me kuva atonna kaktoruissu meqani ingam mikinanninganni tak nalera am isu makatsigivara sukka soruissu ang mik meqat ilikka pilortarput nuan narisamin aallus sakaleraangamik oina asi uani inusut meq inusut tullu kelaallisut oqaasiinnallit ilinniaqqinnissaminut tas unittortartut uan eqqartorneqa Akkutissiun kasvat ilinjakkinnissaan. Kelas okaasi aallunneruillissa voi imma kalukannok iliottu kasvaa. Ilissi kannisima kappasi. Atatsim isielu kelas okaatsi utpatajatsim inissisimapput. Tämä tohli ilnuma sutsiivapput esosuutiin nahluus olt ilinjannatungon ja ilinjakfiini. Kelas u ilinjaktit sinnaasunik emiaatsi kappuun. Amma okaatsi upisluit, inrajatotsit sikkikusuppuut, taamam amma ilisimetuussut sikkut, semmine kanna osaa ja kanna isumakappuut. Kasluna okaasi keläisyt okaatsit, taakua ingia katsikissepput, tessuunnekut idinjaatanikut, appakäännissen periaafis ennattusi sammata. Tää okaatsi osupa ukua suuri finnut idinjaatitään on nullu appakäätsingit sottattut, inuusuttut, periaafissa kadonnikuput, suuri fikaffiit, Inuit immikut kämmet totta ja kartunik sylifissä kartsitisut imään. Messäk inetti sattu tigut tungevissin karoput ämmäin karsin näsut. Ta siitä missä juhlak ämmässäk. Tämä tuntää kunnunga piukkun nappok tässä on akullu piinnäänoksakinnissä. Aina.
Kingusiusapulli siumumingani Hans Peter Paulsen inusuttut ingerlaaqqinnissaminnut ajornartorsiortartas danskiso oqaasaqanginnertipillu qanoq iliusaqarfiinaqassappat oqatsin tungassuteqaannarpat taa ajornangippallaarsorivara taanna kisi atussalluu pissutialuu ullumikkut meqqainuusuttaullu atugaat eqqarsaatialuut nalungilu imminu toquttartu amarlasoruussuusut ikiaortartu amarluallaartut imiassamaatornerluusu amarluallaartut tävelu kinguasisut atornerlunneqartartu amarluallaartut taamaammat taanna intaamaattumi inuunneqarluni ilinniarnermi naammassinnissinnaanera soorunami innerlerneqartarsimassaa taamaama oqaatsi kisisa allaaviissagaani unittoortarnermu taanna annikippallaarpu kisianni oqaatsit erni pissutigallugit naammassinnissinnaangitsoqarpat taava oqaatsit taakku aqqutissiunneqartariaqarpu amma kalaallisut suqaarummeersinnaanera aqqutissiulluwi eqaatsumik ilinniarfiit peqatigaluit aaqqinneqarsinnerlun tassa piffissa qanittu isigalugu piffissuungisinnerusu eqqarsaatigalugu kalaallisut taanskisut tuluttulluunniit neraartagut inorsartariaqanngillat taamaaliussagutta ilinniartitaanerup aaqqissuussaanera qiviartariaqarpoq aallaqqaalaanik taanna siumum sutiarissaqarpu aina tässä minuutit kamme forut siullit kaangiutsereermata aallakaatsitsinitta immikkoortua siullaq naammassinialissaarput partit sassartitaat parlaatereerpata minuutit qulit kaangiuppata aallarteqqissaagut aallarteqqikkuttalu malinnaalluarisi